Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Am akken teẓram, si zik, tous les peuples ḥdajen yiwet lḥaǧa bac akkenni ad d-awin ayen bɣan, neɣ bac akken ad ssiwḍen ar wayen bɣan. Ḥwaǧen les manifestations, ḥwaǧen cṭuḥ leɛyaḍ, cṭuḥ ubuskuli, ḥwaǧen cṭuḥ imenɣi, ad wten iǧadarmiyen, iǧadarmiyen ad ten-id-wten, ḥwaǧen cṭuḥ imenɣi akked d la police, a sidi. Zik-nni, ki ttwali, wala les gilets jaunes dagi di Fransa, akken i xedmen. Parce que ḥwaǧen, il y a des droits, ilaq ad ten-id-tawiḍ s umanifesti. Nekni, amanifesti-agi yuɣal, cct, hemma. Ha! Ḥader ad k-id-sleɣ. Yuɣal umanifesti-agi, ur zmireḍ ara akk. Amanifesti-agi yuɣal ɣas ttut. Oublie-le, ay aqbayli. La marche-agi, ɣas ur tettuɣal akk ad tt-id-taddreḍ. A taqbaylit, ay aqbayli. A tamɣart, ay amɣar. C'est bon, yekfa lfilm-ik di la marche. Normalement, ulac deg-s. Ad marciɣ, ḥwaǧeɣ lbaṭaṭa, ad marciɣ lluẓeɣ, ad tewwin awli di lluẓeɣ, ad marciɣ ur sɛiɣ ara trisiti, ad marciɣ ur sɛiɣ ara aman, ad marciɣ. Ad ɛeggḍeɣ, tekkseḍ-iyi lluɣa-inu, tameslayt-iw, tekkseḍ-iyi ǧiddati, jeddi, tarixi, tekkseḍ-iyi-ten akk. Ad marciɣ bac ad ten-id-rreɣ. Zik-nni ttmarcin. Uɣal marci-agi, yuɣal ttagaden, même Leqbayel yellan di tmurt ttagaden amarci. Amarci-agi ttagaden-t. Mačči amarci-nni ɣlayen. Win Allah ma ttagaden-t, ula ar ttqabalen winna. Ad iruḥ ad yalu marci, ad iwali acḥal tiẓurin, 60000 i kilu. Maɛlic, ad isusem. Acḥal tadellaɛt? 100000. Acḥal aksum? Kada wa kada. Mačči d amarci-nni, xaṭi, amarci. جزائرنا يا بلادنا، طلالة. هذا في مولا، طلالة. Mačči amarci-agi, amarci-agi, yeɛni amanifesti. Voilà. Amanifesti, ad tɛeggḍeḍ. Aw, bezzaf. A bezzaf a winna, tenɣiḍ-iyi, ah! Nekkini yiwwas ara d-neṭqeɣ, ad ken-id-regmeɣ, ad ken-iffeɣ leɛqel. Ad tezdem akk, ad tmarcim fell-i nekkini, ad tmarcim yerna deg winat. Les réseaux sociaux. Ad tuqem akk, ireggem-aɣ-id, iṭeyyeḥ-aɣ-id, Ḥmed Aberkan. Ben, truḥ-iyi-d yiwet tikti. Puisque kunwi d lɛibad, s wallaɣen-nwen, s ifassen-nwen, s iqejjaren-nwen, s tfednan-nwen, s iɛebbubaḍen-nwen, s wul-nwen, s waɛrur-nwen, s utertur-nwen, s imeṣṣaḍen-nwen. Akk akken i ken-id-ixleq Ṛebbi, tugim ad tmarcim. Eh ben, j'ai demandé, xedmeɣ-d un discours, ass-agi, un discours-agi destiné i yiɣersiwen n tmurt taqbaylit. Tamezwarut, ad sen-iniɣ i iqjan. Iqjan ilaq ad teffɣem, ad tesgelfem. Haw, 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 aql-aɣ nelluẓ. Asemmiḍ, azɣal, times, lmakla ulac, tamuḥeqranit, lbaṭel, Ḥmed Aberkan iwet-iyi-d s coup de pied. Sen-nniɣ i iqjan ad d-ffɣen. Aḥna d iqjan akk, c'est bon. Slan-iyi-d, aḥeqq Rebbi, ad iyi-d-slan, ar ferḥen, ar ẓriɣ, meskin aqjun, xmas kan akkagi, ṣḍemɛeḍ, c'est normal, nniɣ-as ffɣet-d, wellah ar terwum lmakla, terwum kullec. La, même la danse, même ad tceḍḥem s lugi, neɣ amek akken akk tura, aqjun-a, mi ara iceṭṭeḥ, ẓram amek. Bala teḥẓaḍ aqjun amek. C'est-à-dire d ajeḥniḍ-is ad t-ittabaɛ akken. Ittabaɛ ajeḥniḍ-is. D win i la danse uqjun. Mbeɛd xedmeɣ-d un petit discours, udreɣ-d iwtal. Kfan i tmurt, ur ttnuzun ara i la boucherie. Zeɛfen yiwtal. Tiwtal diɣen, amek akkagi? Nettarew-d, tugim-aɣ ad d-narew, ur ttnuzun ara iwtal neɣ ur ten-tessem ara. Uɣalen d qeḍran. Ulac leḥcic, ulac anečč, ulac iwtal, ulac tiwtal. Ikcem seddaw tmurt. La tarwa, la Ɛmer Buzwar. Ula d iwtal, nnan-d bla Rebbi ar da neffeɣ. Tiwtal ad d-ffɣent akk. Imagine-toi zik ad tesɛuḍ tawtult, ad tesɛiceḍ tawacult-ik yis. Ttarew-d 11, 12 n yiwtal, wa znuzunt. Lxalat-nneɣ ɛla ttnuzunt iwtal. Ih, ur nsetti-ten d afelleq, d asdegdeg, ur jamais nelluẓ. Abala d iwtal, axmen tura la marche, puisque irgazen ulac-iten, existin ara, ugaden. Tiyuzaḍ! Tettwali. Tiyuzaḍ xmas. Tafella. Tiyuzaḍ xmas-id ad d-iskur. A tiyuzaḍ! Ɛeggeḍ, qa, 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 qa. Nniɣ-akent ilaq ad nexdem la marche. Ulac nneɛma, ulac irden. Même win ad tewwen, yenna-yawen-t-id yumayna. Nniɣ-as kunemti tura ulac d acu ara teččemt. Libɛac, rien du tout, la nneɛma, la irden. Smeḥsent-iyi-d. Ad tɛeggeḍ tiyuzaḍ, tiyuzaḍ, tiyuzaḍ. Nniɣ-as ɛni zzwaǧ-im ad k-tzewǧeɣ. Ziɣ tagi tiyuzaḍ. Ẓram amek, ya, tayaziḍt, mulac ayaziḍ, ur tettarew ara. Ba, ruḥeɣ nudaɣ-d akk iyuzaḍ ixemmasen ad diskur. Nniɣ-as ilaq ad txedmem la marche, parce que tiyuzaḍ ugint ad zewǧen yid-kent axaṭer ulac ara ččent. Eba iyuzaḍ akk kkren-d, ferḥen s discours-nni s-nxedmeɣ. Eba ussan-agi nefka ttuɛud i la marche di tmurt n Lezzayer, di tmurt taqbaylit, ama deg Icawiyen, ama di Ṣṣeḥra Lɣerbiya, ama di Ṣṣeḥra Lbadaniya, ama di Ṣṣeḥra Lǧihawiya, ama di lwesṭ, Ccerq Lwesṭ Lifriqi, ama Ccerq Laṭlasi, ama s taɛrabt i ur-ssineɣ ara akk ismawen-nsen. Eba ad d-ffɣent akk tyuzaḍ d iyuzaḍ, ad xedment la marche. Ɣef laǧal n tewwun-agi i t-iǧǧan i ccer, i t-isserɣen, Cengriḥa d terbaɛt-is. Après slan-d yimcac. Ah, mi ten-walaɣ kan mbaɛid. Ala tura nnuba nxemmeɣ-d discours. Leqbayel d inselmen akk tura, amcic, amcic sɛan ɛeddin baba, iruḥ akkin, ad yezwi iman-is lwuḍu, ssiɛqa, iqerreb-d umcic, Allahu akbar, iɛedda-d umcic ad iɛawed taẓallit-agi, Allah, ad iɛeddi umcic ad iɛawed taẓallit-agi. Imcac zeɛfen akk fell-awen a Leqbayel, zeɛfen. Amek, zik-nni, zik-nni, ufiɣ-d jeddi yettɛici ɣer jeddi-k. Ufiɣ-d setti tettɛici ɣer setti-k. Ass-agi nekkini d amcic, ulac win i yi-irefden, ulac wi ibedden ar ɣur-i, ulac wi d-yawin ad ččeɣ, teqqaqarem-iyi di taddart, aql-i uɣaleɣ d imenfi. Ḥeqq Rebbi, nniɣ-as ar tesɛam lḥeqq ay imcac. Yallah, la marche! Akmasin akk miɛu, miɛu, miɛu! Vive Ḥmed Aberkan, miɛu, miɛu! Iba, atan ǧǧiɣ iɣersiwen akk, ḥemmlen-iyi. Bɣan akk ad xedmen la marche. Bɣan ad xedmen la marche. Bɣan ad xedmen la marche. Après, ttxettaren-iyi-d akk transport. Anwa ara sen-yawin le bus? Ilaq ad zwiɣ nehṛ le bus-nni. Kamyun, chauffeur, wa d-yurganizin, ǧadarmiyen, sslaḥ akk ad tirin. C'est pas possible, aqjan, haw, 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 yeqqar tiqjatin, akk yeqqar. Nniɣ-asen, ahaw, aql-aɣ da, nekni s Leqbayel, dagi di Fransa. Lukan ad ken-id-tucin ad tirin fell-awen, ad nruḥ ar l'ONU. Ass-nni atan nɣan akk les animaux di tmurt n Lezzayer. Mi dayen nɣan-aɣ, ruḥen ɣer ttruḥ ara dayen, ttekkan-aɣ, ferqen-aɣ akk. Ur ken-neqqen ara, aql-aɣ da, ur ttagadet ara. Après, lqirdu, tessnem lqirdu? Yiwwas. Wallah, niqal ma ara ɣur-sen. Ruḥ ad xedmeɣ adiskur i yezgaren. Akked tfunasin. Iɛejmiyen, a sidi, jemɛeɣ-ten-id lkul. Ciṭuḥ akka walaɣ lqirdu yettneggiz dinna. Ad d-iqqar akken nettṛaǧu, ruḥ-d ar ɣur-neɣ. Lqirdu, nesɛa ɛni lqirdu nekni? Nesɛa, ih. Amek i s-qqaren s teqbaylit? Ibekki. Ibekki. Nesɛa ibekkan, ih. Ya, ar d ṣṣeḥ. Wallah, ar zik-nni, waqila ar d ṣṣeḥ, llan ttneggizen i ttejra ar tayeḍ, ya, ad widak, ebba widak diɣ ad marcin yid-neɣ. Mačči widak, mačči d amarci, ttejra ar tayeḍ, yeɛni widak d adikuli, adikulin. Tertak, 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 alma wwḍen ar Tizi Wezzu, ar Bgayet, ad tt-iwqeɛ waẓakin, après ǧadarmi, widak, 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 ibekkan-nni, widak, ad nxemmem la sécurité-nneɣ, widak. Mi iruḥ uǧadarmi ad d-irr, anta ad d-ineggez ad s-t-ikkes. Akken ay ibekki. D ibekkan ara nettawi i la marche, les animaux-agi ad nexdem. Mi iruḥ uǧadarmi ad d-irfed leklac, ad d-ineggez ibekki, neɣ tebkit ad s-tekkes. Aḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ. Umbeɛd, iɛejmiyen ferḥen, muh, tafunast tefreḥ, a sidi, kemm qqaren wacu ara nečč, ad nexdem manifestation, aql-aɣ nelluẓ, kullec yerɣa, lḥamu, ddin Rebbi Muḥemmed, acḥal n waytmaten-nneɣ yerɣan, acḥal n yessetmaten-nneɣ yerɣan, iprintqen-d i wakraren, ruḥen-d akk tiɣeṭṭen, iqelwuca, ẓedmen-d akk d tazzla, anak a Ḥmed Aberkan, mmi-s ɛemmi yerɣa deg unebdu-nni, mmi-s xalti yerɣa, anwa d mmi-s xalti? Aqelwac-nni n Ɛebderreḥman, winna d mmi-s xalti, yerɣa, yerɣa. Après iruḥ-d yiwen uzger, annect-ilat, yenna-ak ziɣ a Ḥmed Aberkan, ẓriɣ nekkini tameṭṭut-iw, bba terɣa di Larebɛa, di Larebɛa i terɣa. Nniɣ-as, wi tt-ilan? Win akken yesɛan akken ilmal akk aṭas, aṭas akk serɣen-as dinna. Abɛad nekkini tameṭṭut-iw serɣen-tt, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Nniɣ-as, ihi ad temmarcim. Nnan-d akk ad nemmarci. Ay, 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 ay. Après, sina, llan kra n yefrax ibellirǧen. Tessnem ibellirǧen? Tisekrin, ẓẓerẓur, bexxu, mi qqar sibus, tabuzgrayezt, ruḥen-d akk ad ttferriǧen i le discours i d-xedmeɣ bien, yeɛni, ulac iceṭṭaḥ-nni, ṭambra, qerba, ulac, rien, rien, ulac, din, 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 ulac, ulac, qerba, ulac, rien, rien, rien. Nekni kan s imeṭṭawen-nneɣ, s wexlul-nneɣ, s waydayel-nneɣ, nettru, nettmektay-d tiqdimin. Aṭas yid-neɣ, les animaux-agi i ḥemmleɣ aṭas, iɣersiwen-agi, wagi d lǧerḥ, wagi d l'hommage ara sen-rreɣ i yiɣersiwen n tmurt taqbaylit. Yiwwas kan ad d-kkren ad xedmen la marche ula d nutni, mais le problème, anwa ara ten-iḥudden? Anwa ara ten-id-immektin? Anwa i izemren deg-neɣ ad d-yekker ass-agi, ad d-yenṭeq xas ɣef iɣersiwen, ur d-hedder ɣef tmeslayt-ik, ur d-hedder ɣef teqbaylit, ur d-hedder ɣef manifestation, amek akka tesserɣem lmal? Agi, ya Rebbi, ur d-qqar ara ad tesserɣem yemma. Sserɣen lmal a sidi. Axi lmal d ṛṛuḥ diɣen, ha? Acu ara wen-d-iniɣ? Lfilm-iw ar da yekfa. Ḥmed Aberkan, a wen-ibqa ɛla xir. Tanemmirt, aḥuddu ḥanu fell-awen.